Тон конкурсэ ужъёстэ вайид вал? О, гожтэм, о. Юргис Алексеев гожтэм. Юргис Алексеев — «Кизили» журналлэн редакторез, гожъяськись. Но та дырозь нокыӵе вожвылъяськонъёсы ужъёсме ӧй ыстылы, шуэ. «Кенеш» журналлэн но ивортодэтъя «Удмуртия» агентствоен валче ялэм конкурсазы пыриськыны мылкыд кариз аслыз дунъет басьтон вылысь. Мар меда шуозы асьме тодосчиос, критикъёс, шуом, тодмо писательёс, соослэсь дунъет басьтыны, ваньзэ огазеяны, кыӵе ке но валан кылдытыны, со вылэ пыкиськыса ини вамыштыны. Юргислэн ужез тросгес верослы тупа, вань отын фэнтезиез но, улонысь учырез но. Туэ вожвылъяськон кылем арын кадь ик сизьым номинациосъя мыноз: кузьмадёс, верос, кылбур-сюжет, пьеса, нылпи литература, литература тодосъя гожтос, удмуртысь ӟуч кылэ берыктэм уж. Та дырлы «Кенеш» журнал редакцие вуэмын 40 пала ужъёс. Но пичияк воштӥськонъёсмы вань. Шуом, тани нылпи литературая туннэ нунал понна одӥг гожтэт но ӧз на вуы. Озьы ик одӥг гожтэт но ӧз на вуы критика но литература тодос ужъёсъя. Озьыен, мукет номинациосъя шанссы бадӟымгес, шуом ни, тросгес адямиослы сётыны луоз. Но дыр вань ай, шуо редакциын тыршисьёс. Ужъёсты 10-тӥ шуркынмонозь возьмало. Кылем арын жюри ог 80 произведениосты эскероно луиз. Вормисьёсты коньдон кузьымен пусйизы. Туэ но усто произведени гожтӥсьёслы 15-ысен 30 сюрс манетозь уксё чакламын. Вожвылъяськонэ нимо-дано гожъяськисьёс но, тэтэк карисьёс, шаерамы но солэн палэназ улӥсьёс пыриськыны быгато. Одӥг гинэ курон: уж удмурт кылын гожтэмын мед луоз. Конкурс выль нимъёсты усьтэ, егитъёслы азинскыны юрттэ. Кылсярысь, кылем арын конкурсэ пыриськем егитъёслэсь ужъёссэс огазеяса, «Кенеш» журналлэсь нимысьтыз выпусксэ поттӥзы. Бичетэз «Будӥсь куараос» шуыса нимазы. Мед адӟиськоз егитъёслэн тыршемзы, ужамзы. И котьку ар соос милемыз паймыто асьсэлэн быгатонлыкенызы, и ми тыршиськомы соосын кусып возьыны. Удмурт литератураез азинтон — «Кенеш» журналлэн валтӥсь ужпумез. Со понна ик со кылдытэмын вал 1926-тӥ арын. Кенешчиос туннэ но со ужпумез рос-прос быдэстыны тыршо. Светлана Добрякова, Юрий Егоров, «Иворъёс». Надя, калленгес вераськы.